Good morning mga bugto. Praise God for today, last Sunday of the month. Ayun. Ano? Okay? Hallelujah. So, I believe nga may gin-prepare hi Lord yan na para haaton. Yan kita gihapon may gin-prepare para ka Lord. Ungod ba? Amen. So, haaton nga tayo nga adiyan na or those who are watching us online, whether you are a new believer or you've been serving God for the long time, I want to ask you, what keeps you going in your Christian life? Kaya ano ka nagpapadayon? Even though damon mga challenges that you encountered han imong pagiging Kristiyano. Kaya ano ka nagpapadayon? And to be honest, the way I answered this question was so selfish. Kaya akong mindset before, nayakan lang ako, I want to spend my eternity in heaven. Mula. Ungod man, biblically right, di ba? Pero na-realize ko la, nga ang ultimate plan ni Lord, diri lang ngayon ako lang ma-save. May dapangayan mga tao who are lost and needs a Savior. So, na akong mindset, maniniguro ako kan Lord para lang. Ako mahingad tula ako langit. Di ko na kailangan mag-share ng Word of God. Di ko kailangan mag-ministry. Di ko kailangan mag-sinel group. Di ko kailangan mag-involve in gathering. Kasi I can live my Christian life in my own. Maniniguro ako. So, di na ako na-realize nga, may gusto hi Lord himuon pa in me and through me. And this same is true po mga bugto haatod nga tanan. Ang aton motivation para nga nagapadayon kita nga dakan Lord, aside from the motivation that we want to spend our in eternity in heaven is, may pa gusto hi Lord nga himuon na naton kinabuhi. So, ang pakiana, kailangan ba naton family and Savior? Kailangan ba naton city and Savior? Kailangan ba naton workplace and Savior? And for that, ibig sabihin bugto, may greater work pa kita nga kailangan himuon. And showing you this picture, ano ito yung mga picture nga iyo nakikitaan? Di na ito na yung makikitaan. Ha? Diin. Actually, bugto, ang mga picture nga ada, those are the biggest serious problems in the Philippines. There is corruption, diri maopay nga governance, high crime rates, poverty, drug abuse, pollution, poor educational system, poor health care system, and insurgency. Amo itong biggest problem ha Philippines. Nga na-open ito na akong eyes, tungod amon, usa nga subject nga local government. Nga nagkamiada talaga ako, burden para aton nation. Grabe ngayon at nangyari aton bansa. Grabe man niya. Ngan gin-research ko ito waray ako mag-stop nga da. Marang ka mga bugto, and Philippines, adaya, top 70. Pero may kita apyan top 70 being the poorest country all over the world. And our province, and sourcing is ang PSA, so Adi Jude from PSA, in-discuss kasi naman professor, we are the poorest province in the Philippines, fifth as the poorest province in the Philippines. Ngayon, na makahurulop yaw na kasi an aton province, third largest province yan the Philippines, and then maupay an nature. Maupay hiya. Kaso kay ano hiya ang pinaka-poorest province ha Philippines. Usaya pinaka-poorest province. Masaklap yaw na hunaon. Ngan api kita permihan top nga diri maupay. And natuman nga nga diha ako na report nga issues, common issues and problems nga gin-face han mga LGU nga labi na hakatbalogan mismo. Nga nan akon mga research among niya. Poverty and income inequality, health issues. Kung may kita niyo natin, Samar Provincial Hospital, dako paan arayuson, diri pa kaya i-cater ang needs ng mga tao. Education,
So, diri paghapsugad ka upay unemployment, hataas bugto unemployment rate han province and Samar, lalo na han Katbalogan. According han NEDA, naghataas siya tikang han pandemic and agriculture and productivity, infrastructure deficiency. So may kita nila aton mga kalsadahan, tikang San Juanico, Pakadi, teenage pregnancy. Ini naman ako no sa nga subject na tumanan nga amuan akon strategic plan, nga action plan na ginhimo. So I did my research. Hataas talaga masyado Katbalogan. Nga nakakasadin nga kita nga mga Christian, ano ba na aton dapat himuon? Nga amo nga nangyayari. Nga kaladamuhan out of school youth bugto. The question now is, who will address these issues? Hino ba? Have you ever think about that? Who will address hindi nga mga issues? The government? Do you think kaya ang government? The politicians? The celebrities? No. According ngayon amon professor, bisan ang pinakabuutan nga government employee or politicians natitempt lagi hapon mag-corrupt. So, waray talaga. And then, another nga, nabatian ko sa mga, the problem of the Filipino people is the people itself. Kasi kulang talaga kita disiplina. Pero, aside naman han mga tao, ang problema nga dako is adaha gobyerno. So, nagsasala-salaay. So, bugto, the church has the biggest responsibility on this. Ang church talaga. Bisan ang pinakabuutan nga mga politicians, pwede lagapon nila matempt. Pero ang tao nga may kahadlok ha Ginoo, diri ito niya kaya himuon. Kaya nga ni kadadakon aton vision, ano? Ano naton vision and mission statement? Memorize pa? Sige daw. 1, 2, 3, go! A community of transforming millions of lives. Kadadako itong aton himuon. It's too big. Aton mission, winning souls for Christ and making them disciples of disciples. I love ang statement ni Pastor last Sunday. Anayakan niya, Jesus established the church because He had a work on it to do that no other institution was authorized to do. Only the church. Bagto, just imagine, there are 60 young people yan na. Ngan kung di rin nato ito ma-reach out, dako or 50% ang possibility nga magdadag ko hira, lalo na kung adira mga squatter area, lalo na kung adto hira mga area nga waray ko dira mga kag-anak, waray na inginano ira, 50% ang possibility bugto. Nga man nagdag ko hira nga hiraan maiging drug addict, hiraan daha mga labi na yan na, sige, pangastigo Katbalogan. Aber ka mo iton? Pero bugto kung kita may ginagawa kita as Christian, mas igtudo pa natin ang soul winning ha school, ang mga young people, kadadakuhan maiiban. After 2 to 3 years, kung igtudo natin ito niya. After 5 to 10 years, kamo nga na-save yan na, kung kamo na magiging government employee, kung kamo na magiging mayor, kung kamo na government offices, I'm sure dako nga change ang mangyayari. Nakikita niyo ang reality. Pero kung waray kita ginihimo, ayaw kita pag-expect ang change. Ayaw kita pag-expect nga maeda transformation ng millions of lives. Kaya diri kita dapat maasa sa government, sa mga celebrities, sa mga politicians, dako ang responsibility ng church. Ganin trust ni Lord aton. If we will just reach out the young people today, sa mga campuses, ako mismo aware ako nga damo ang young people yan nga sobra kaibait mga character. There is a scarcity of character in our generation today. Sobra talaga. Ang yan, wala iba nga answer. Naka-attend ako seminar gihapon, dili Katbalogan. Ngan, ang concern ng mga parents, kasi pag iisgan nila anak, mas nagre-rebelde. Pag naturos ka la, pag diri mo masyalot isgan, amo lagi hapon. So nayakan man mga parents, ang mga pulis, ang niragal pakanan, ano pan amon dapat himuon? Di na kayo maaram as kag anak, maging stricto ba kami? Maging buutan ba kami?
Pero bugto ang church kadadako han part, kadadako ang aton response, kadadako ang impact naton if we will just unite ourselves ngan together i-reach out naton ang mga young people, ngan ang tanan-tanan nga mga tao hakat balogan nga nearby municipalities. Diba? Nakikita niyo yung reality. Another thing nga ako nanumduman, nag-attend ako wage increase in Region 8, Hakalbayog naman. Gin-compare ang mga prices and basic goods. Northern Samar, Western Samar, and Eastern Samar. Nga na-find out nga ang Western Samar permi ang may pinakataas nga mga paraliton. Ang mga basic la ito nga mga paraliton, kape, sardinas, nakaamo ba ini? Katbalogan, Western Samar, ano na ba kita? Imagine ka, kakukuan ang burden. Diba? Naikitaan naton nga, diringin harumamay nga, kung naikitaan niyo ang sitwasyon, ungod nga sitwasyon, makaka-feel ka mong burden, Lord, kami as Christian, ano ba't amo ni himuon? Kaya na ako napausa, kabisan giniining Krisan ni mo sahaw, diri ka na asinso. Diba? Kay iton mga paraliton, itbugas, nagtitikamahal, tanan-tanan nagtitikamahal. Kaya, naiintindihan ko't mga empleyado nga every now and then complain. Ma'am, increase na liwatan mga baraydan, mga contribution. Diba nga, ako naman para sa ko, Lord, grabe man, kaya daw lang naikitaan ko ini nga mga sugar, ini nga pangyayari. Nga ka nakakasadin la. So, you're blessed if you belong to a family nga, well-provided tanan. Di mo ito good maaabat. But I think most of us, hino nga diyan mayaman, nga mga kasali nga kaya mo nga tanan. Maray, di ba? So, how much more bugto ang mga tricycle driver? Paano nila budgeton? Anira income? Di ba? Gis la kada pasahe. Tas an bugas ka mamahal. So, nare-realize na po ba niyo? Kaya I believe, Lord, may daya gusto himuon haaton. Haaton province, sa city and Katbalogan, ha school, haaton family, kaya lang, we need to be prepared. Ginkikitaan ni Lord kung ready ka na ba? Actually, may na talaga gusto Lord, himuon na imo kinabuhi. Ha imo career, ha imo ministry, ha imo life. The big question is, are you ready for God's move in your life? Are we ready? Ngayon, paano ba kita magre-ready? That's why our theme for today is entitled, Preparing for the Move of God. Mag-aandam kita. Kaya may vision na kita, may mission kita, mag-aandam kita kung ano ang paghihimuon ni Lord. That is to be found in the book of Joshua, chapter 3, verses 1 to 13. So kaupay kay ginti ka na ni Aika. An aton passage last Sunday was the last chapter of the book of Joshua. Nganyan na mabalik kita katikangan. Okay? So at least diri na ako mag-in-explain masyado ang background han book of Joshua because you already heard han background last Sunday. So let's read. We will be reading from the New International Version. Okay. So kung natin na kamo, sabayay ako niyo pagbasa. Early in the morning, Joshua and all the Israelites set out from Shittim and went to the Jordan, where they camped before crossing over. After 3 days, the officers went throughout the camp, giving orders to the people. When you see the ark of the covenant of the Lord your God and the Levitical priests carrying it, you are to move out from your possessions and follow it. Then you will know which way to go, since you have never been this way before, but keep a distance of about 2,000 cubits between you and the ark. Do not go near it. Joshua told the people, consecrate yourselves, for tomorrow the Lord will do amazing things among you. Joshua said to the priests, take up the ark of the covenant and pass on ahead of the people. So they took it up and went ahead of them. And the Lord said to Joshua, today I will begin to exalt you in the eyes of all Israel, so they may know that I am with you as I was with Moses. Tell the priests who carry the ark of the covenant, when you reach the edge of the Jordan's waters, go and stand in the river. Joshua said to the Israelites, come here and listen to the words of the Lord your God. This is how you will know that the living God is among you, and that He will certainly drive out before you the Canaanites, Hittites, Hivites,
Perizzites, Girgashites, Amorites, and Jebusites. See, the ark of the covenant of the Lord of all the earth will go into the Jordan ahead of you. Now then, choose 12 men from the tribes of Israel, one from each tribe, and as soon as the priests who carry the ark of the Lord of all the earth, set foot in the Jordan, its waters flowing downstream will be cut off and stand up in a heap. Okay. So, from the beginning, mga bugto, we know that it is God's ultimate plan that His people, Israel, will enter and possess the promised land. Amo talaga ito yan, ultimate plan ni Lord. However, the Hebrews and mga Israelites, they were enslaved in Egypt for 400 years. Kaya ito nga time. So, God sent Moses for a rescue mission. Kaya lang, the generation who came out of Egypt, they were stubborn and complaining. Pero may nag-complain kan Moses, pero may nag-complain, nanira kakaunon, nanira iimnon, everything they complained. So God decided nga itong generation will not be able to enter the land. So there was a new generation and God chose Joshua, itong new generation. Bago na nga generation, nga naging successor ni Moses, nga may dahiyagin hatag nga mission kan Joshua. Nga ano aniya kan? Ha Joshua chapter 1 verse 2 na yakan, He Lord kan Joshua, Moses, my servant is dead. Therefore, the time has come for you to lead these people, the Israelites, across the Jordan River into the land I am giving them. So, ito ang mission na ginhatag ni Lord kan Joshua. So, it was the time for them to cross the Jordan River and to possess the land. But it was a challenging one. Challenging hiya masyado ang task nga ginhatag ni Lord para haiyam. Actually, damo pa, it doesn't mean nga makapag-cross ha Jordan River nga ira na ang land because there were people, di ba, ginpangaralan kanina? Girgashites, Jebusites, nabatayan na natin yung mga words. They were all living in the promised land. And once, an instruction ni Lord, once they entered the land of Canaan, kailangan ito nira i-conquer. Kailangan ma-defeat nira itong irang mga enemies. But for now, kailangan nira, ang first challenge or obstacles nga ira ma-overcome is ang Jordan River. Nga diri talaga haruma may bugto ang challenge nga ira pag-aagihan. Remember, 40 years earlier, Moses sent 12 spies to scout out the land. And only 2 spies had the courage nga nagyakan nga, kaya naton, ma-overcome naton ini nga promised land. Kasi, antan, nahadlok talaga hira. Dako talaga ang challenge or mga obstacles nga naguhulat ahead of them. And even the Jordan River itself, this is the picture of the Jordan River. Amoy niya ang possible route of the Jews during ang time nga nag-cross sila Jordan River. Nga description, ang Jordan River that time, according to verse 15 hining aton passage, it was the harvest season and the Jordan was overflowing its banks. But as soon as the feet of the priests who were carrying the ark touched the water at the river's edge, so according hining aton passage or hining verse, ang tubig is overflowing. So, ibig sabihin, diri lang ada-dida, but mas haluag ang skupan tubig. So, making it for them hard or difficult to cross the Jordan River. Ngayon, di na ko na-realize, sometimes, mas gindadara pa kita ni Lord, mas pinakamakuring ang sitwasyon. Because God is going to do great things. Diri mo makikitaan gaano ka powerful, gaano ka nga able nga ni Lord to perform a miracle, kung diri ka anay ginbubutang niya, pinakamakuri, pinakamasakit, pinakamabugat, pinaka-imposible nga sitwasyon. Di ba? And remember, they came from here, tapos, pagtabok lang ni Jordan River, amoy ng city of Jericho. Nga, after han time, nga na-overcome ni nga Jordan River, and next ni nga victory is and fall down han Jericho. That is to be found sa book of Joshua chapter 4. Kauupay actually bugto kauupay sundan. Ang story nira. Kauupay talaga sundan. So,
Kung imagine natin, the river itself was difficult to cross. Siguro kung makakayahan mga strong men. But imagine, ginlilid ni Joshua, whole nation. And Philippines yan na, may nakita 100 million, more than 100 million population. Tapos iglilid mo ito out or crossing the Jordan River, diri harong mamay, damuan kabataan, damuan woman, makurihiya, diri harong mamay. So challenging ini ang situation. So reflecting on our lives, their path was difficult. And I know there are certain areas sa aton kinabuhi na nga perhaps difficult talaga hiya i-handle or difficult talaga hiya para aton. Maybe may didiha aton na-challenge kita seeking God's direction, na-challenge kita seeking God's purpose sa aton mga sitwasyon, na-challenge kita aton ministry, na-challenge kita pamiling trabaho, na-challenge kita nga makapasaran mga exams, na-challenge kita matapos nato na aton pag-eskwela, na-challenge kita aton family, damo ang challenge nga aton ginaatubang. I don't know kamo kung waray kamo challenge nga ginaatubang, pero as for me and my family, damon mga challenges nga amon ginaatubang. So, diri harong may bugdot aton kinabuhi. Sometimes, pinaka-challenging pa, nagduludrungan. Ito nga, may ka na personal struggle, may sakit pa, imo bugto, tapos imo mama, nagipinasaway pa, di ba? Imo kuya, nagbibinuutan liwa, tanan nala. Lord, ano ba iniya? Bagan, ako yata mo favorite dinatagan ng problema. Bangin, Lord, akala mo ako ani mo strongest soldier. Aadi na haakon tanan. So, sometimes napausa kita, why God has to allow all those things sa aton kinabuhi. Nga, nakukurean kita pag-deal. And question, di dabog to, paano ba kita na-respond? Paano ba kita nag-handle itong mga situation na aton kinabuhi? Paano kaya? And as a church, balik kita, as a church, naupayan talaga ako nangyari amon mga sige nga meeting. Kaya na-realize na mo mga threats nga adi at church. Gaging consider natin yun nga Jordan River or obstacles para ma-fulfill and vision nga ang mission ni Lord haaton. So, ano ang mga obstacles natin na church yan na? Or natin pinaka-Jordan River. Grabe bugto, ang sinful culture nga na-develop. May mga balaod nga gina-accept, ang mga butang nga dire-accepted in the eyes of God. Diba? Ngan, kami, ako nature and work, kahukuri nga, matangdo kahan mga butang nga diri natangdo hi Lord. Just because kailangan, ipa-feel mo niya talan nga tao nga accepted dira, diri harong mamay. Kaya, I need to be careful talaga. Karadamuhan mga balaod. Yan natin yan na. Mga pinala, Philippines, waray pa ang same-sex marriage. Kasi, haibang bansa, accepted na iya. Pero gintaplanuhan na ba ya, di ba? Divorce, adan na. May mga plano na. Ngan, kaya diri harong mamay. Diri nga tanan nga approve, han law of land is approve hiya, halo ni Lord. Kaya be careful kita bugto. Be careful talaga kita. Kaya ang pakiaan na natin as a church, paano kaya natin ini ma-overcome nga mga obstacles? Paano kaya natin i-carry out ang vision nga and mission na gin-entrust ni Lord haaton? Hain mo personally, may daghapon ni Lord ginahatagaan mo specific nga task or assignment. Paano mo ito i-carry out? Haaton niya na culture nga sobra kaiba. Ngayon, na-amaze gap ako kasi nagbasa ako backward, nag-start ako at chapter 1, kung ano ang ginimo ni Joshua. The moment he received an instruction ni Lord nga, Joshua, you are now the one to lead these people to cross the Jordan River and possess the land. Ano ang ginimo ni Joshua, mga bugto? Adi po niya ginimo. He called the meeting with the commanding officers, tribe leaders. So, ada ito at chapter 1. Gintawag niyan mga commanding officers and the tribe leaders. He shared the mission entrusted to them. Gin-share niya ang message nga ginhatag ni Lord haiya. He delegated the task according to God's instruction and mga priests and mga commanding officers and mga tribe leaders, gintagan niyahin, task. He sent 2 spies to scout out the land. Amoy niyan, chapter 2, nga ada ang story ni Rahab. Ayan. And then, haaton chapter yan na, they consecrate themselves in the Lord. Amoy ito niya ginhimo. Ngan same ngayon, bugdan ginhimo ni isip si
So, ano sa primary leaders, nagamay na kami in strategic planning and meeting with the leaders. Then, nag-launch kitahan vision and mission last January 21. Gin-delegate ang task through the ministry and other individuals. Nag-send gihapon kita mga spies. Maaram ka mo natin mga leaders, mga spies ini. They came from various offices, Ngan, through that, nag-amayari kita in SWOT analysis. Ngan, hindi na natin na-find out ang aton mga strengths, weaknesses, threats, and opportunities. Ngan, nag-consecrate kita yan na. Aminin natin ginihimo. Nag-prayer and fasting kita. Kaya, tungod kay ginhimo tayo ni Bugto, be prepared. May gagawin hi Lord. May paghimo ni Lord. Nakasunod ngayon kita kan Joshua. Praise God kan Pastor Hanon. Aton Joshua yan ha, aton generation. Amen. So let's see kung paano pa kita mag-prepare ha aton kalugaringon para makita naton ang move ni Lord na aton kinabuhi. So amo inin tinikangan ng vision. So nag-meeting kami, mga 4 na nga meeting since last week on December. So sige ito naman mga meeting, mga piraw, didinagtika nga naton vision. Ginpanan surat-surat la na ito, nag-brainstorming. So, yun. So let's start verses 1 to 3. Naya kanya di, after 3 days, the officers went throughout the camp giving orders. May hada ginhatag nga instruction. Giving orders to the people. So, amoy ni an instruction na ginhatag han mga leaders to the people. When you see the ark of the covenant of the Lord your God and the Levitical priest carrying it, you are to move out from your positions and follow it. Bugto, diri ra magmumove, kung diri magmumove an ark of the covenant. So here, may kitaan naton gaano ka-importante an ark of the covenant. Labi na ha, Old Testament. If you will read from Exodus, Numbers, Deuteronomy, always ito na may mention. Even New Testament na may mention pa ito ang Ark of the Covenant. Ano ba yung Ark of the Covenant? So the Ark of the Covenant po mga bugto, it represents the very presence of God. Again, the Ark of the Covenant represents the very presence of God. 2 years bugto, after they left Egypt, nakadira Mount Sinai. Nakadira. And then when God instructed them to leave Mount Sinai, gin-arrange hira ni Lord. Nga nira arrangement, They marched for 3 days after leaving the Mount of the Lord with the Ark of the Lord's covenant moving ahead of them to show them where to stop and rest. So, kung baga picture, the Ark of the Covenant, and then the tribe of Judah, and then the next tribe, na nangunguna permi ang tribe of Judah. Kung baga nagpaparade, may danira arrangement. Nga nag-uuna permi an Ark of the Covenant, which symbolizes the very presence of God. And this leads us to our first point. Una, learn to seek the presence of God. If we want to see the move of God, haaton kinabuhi, and as a church, haaton city, we need to learn to seek the presence of God. Kailangan maaram kita mag-seek ang presence ni Lord bugto. Kaya ba necessary for us believers to seek the presence of God? So, yan na, waray na kita Ark of the Covenant nga aalsahon ni pastor nga primary leaders. Okay? Amay ito kikitaan. Waray na kita ito bugto. But Jesus promised nga, and Holy Spirit, once Jesus ascended heaven, exisend niya ang Holy Spirit. Haaton, He will make Him available for us. Actually, John chapter 16 verse 8, Jesus made it clear that He will send the Holy Spirit for us to live a righteous life and for us to be guided into all truth. So ano ba ang reason? Why do we need the presence of God? Kaya ano kailangan natin mag-seek ang presence ni Lord? Yan ang generation, according han mga preachers nga ako nabatian, damo ang nagsisik han experience but not the presence of God. Damo ang nagsisik han result han presence of God but not the presence of God Himself.
So it's very dangerous, bugtok. So here's the 3 reasons. Kailangan natin i-seek ang presence ni Lord because it is impossible for us to live a holy life without the Holy Spirit. Again, it is impossible for us to live a holy life without the Holy Spirit. Kaya ano bugto? Our God is a holy God. And from the Old Testament, God to the New Testament, karuyag ni Lord, it is His desire, or it is His plan nga kita manginabuhi, kinabuhi nga baraan before Haiya. We are saved from the judgment of hell for His glory. And with this new life nga may kita, gina-expect ni Lord that we will live a righteous life. Amay itong gina-expect ni Lord haaton. However, imposible talaga mamuhay kita in holy life or righteous life in our own ability and will. Di rin natin kaya. Di rin natin kaya mamuhay in our own. We are just so blessed. Haaton niya na time that Jesus, through the Holy Spirit, made Himself available to all of us. Di rin na natin kailanganin Ark of the Covenant para mayak na aadin presence ni Lord. Yan na, available and presence ni Lord, haaton nga tanan. Bisan ngain kita, haaton man workplace, haaton man balay, His presence is available. Kaya, damuan noon, every time hadto na atad akuhan mga interchurch activity, damuan na daw pa front para mag-deliverance. Pero the deliverance bugto will not happen. Ito lang ang event. It's just the beginning. You need to live every day fully surrendered nga dakan Lord. You will not be delivered in just one event. Nga lay hands ka, pray over ka. It takes a daily commitment to come to God, to asking the Lord, fill me with your presence, fill me with your Holy Spirit for me to live a godly life, for me to live a holy life. Dito yung one event la, delivered ka na, okay na kita. Dito karegsin nga, gin-receive mo na Jesus as your personal Lord and Savior, that you are now holy, you are now righteous. Kailangan natin daily commitment kan Lord. Always kita mag-ask kan Lord nga, Lord, ha akon workplace, ikaw po ang magpuno ha akon, ikaw ang makitaan ha akon. Mag-live ako kinabuhi, nga naikitaan, nga ikaw ang nahimaya ha akon kinabuhi. Kaya, challenge sa aton, ano, it is a challenge for us to prioritize seeking God at ng private life. You know, pubugto, na-realize ko, ha akon walk nga dakan Lord, damo ang mga difficult thing ha aton, nga gindidil ni Lord ha private. Kasi diri ito natin ginapakita ha public. Kaya diri talaga nga diri ito nadidil. So, during our private moment nga dakan Lord, nagsisik kita nga dakan Lord, we read our Bible, we worship Him, we praise Him. Dida mo na i-feel He Lord, nga medya gindidil ha imo kasing-kasing. Damo ang gindidil ni Lord, nga mas grabe ang deliverance sa ginihimo ni Lord, ha imo private life. Ha imo private time nga daya. More than han aton public life. So just imagine, if we will commit ourselves sa aton private time nga dakan Lord, damo ang gusto ni Lord himuon ha aton. Damo ang gusto ni Lord bag-uhon na aton. So aton talaga parte na bugto, mag-seek talaga, i-seek ang presence ni Lord. Ayaw kita pag-settle nga, adila kita church, through Lansal Group. An aton ministry, andidiha church, overflow na la ito ya, han aton seeking nga dakan Lord. Overflow na la ito han ministry nga dakan Lord. Diba? Overflow na la ito ya. Daya kanya niya Galatians 5:16, let the Holy Spirit guide your lives, then you won't be doing what your sinful nature craves. So, as Christians, dapat we are not filled with the worldly desires. We must be filled with godly desires. Dapat filled an aton heart han mga things nga para kan Lord, para mga lingit nga butang, di rin mga butang para didiha kalibutan. Diba? So, this time, can we examine our hearts? Ano ba ang mga desire nga nakakapuno ha aton? Is it a desire to seek God more? To worship God more? Or it is a desire nga maging successful, nga makahuman? Bugto, our desire for God should be greater than our desire for success. Our longing for God should be greater than our longing nga makilala, nga maging famous.
nga maging talented, dapat mas greater per me. Kasi kung anon imo desire, kung anon an aton kasi diray driving aton desire, it is the driving force na aton maginhimo. Just iguan lang imo kalugaringon. An mga butang nga imo ginpupurso as an mga butang nga imo gindi-desire ora-ora. Dida ka naghahatagan effort, dida ka naghahatagan attention, and dida mo ginhatagan imo oras. Diin mo ginhahatagan imo oras, ani mo attention. That is your greatest desire. Aada ba, Lord? Kaya kailangan natin always i-examine na natin mga kalugaringon. Kasi di rin natin na malayan, pwede, as a Christian, you started nga, Lord, gusto ko talaga ikaw. Pero kapag nabababad kita trabaho, di natin na malayan, nare-replace na slowly ang aton mga desires. Di mo na malayan, waray ka na gana mag-pray, waray ka na gana magbasa in Bible. And if that happens, we can't expect God nga makapag-move ya aton, nga mag-speak ya aton, nga mag-lead ya aton, kung waray na kita, connection nga kan Lord. Paano malagaan suga nga waray connection? Diba? Paano maawas ang gripo pag nautod na ang connection? It's very important, again, to check or examine our heart if God is still your greatest and deepest desire. Ano ba ang nakapuno aton? Ikaduha, it is impossible to fulfill His calling without His presence. And this one has two sides. For Christians nga talented, nga grabe ang pamuhat ni Lord, nga mga Kristiyano nga waray confident ta ira kalugaringon. So being a believer for more than a decade, I have witnessed, karadamon ako na witness nga mga talented and intelligent individual who were once sold out nga da ka Lord, sobra ko ragin a-admire. Sobra ko ragin ito nga, ginlulook up ko talaga hira because how they serve God. Grabe hira ka sold out nga da kan Lord. Grabe nila talent. Actually, mga leader namon hira before, pero wala hira makapagpadayon nga da kan Lord. Kaya ano po to? Remember this. It is impossible to endure in serving when you depend on your talent and ability instead of relying on the Holy Spirit. Makuri magpadayon pag-serve when you rely on your talent and intelligence instead of relying on the Holy Spirit. And I have witnessed several young people before nga nawara, hanira pag-serve kan Lord, diri tungod kay waray makahuman, diri tungod kay waray makatrabaho, kung diri tungod, dako ang problemahan, character. Dako ra-ora. Bugto, damo ra-ora ang mga challenges sa ministry. Damo ra-ora ang challenges when it comes serving God. Ngayon, I believe, ang pinaka-challenging part han pag-serve God akan Lord is ang dealing with people. Imagine you, kung ada ministry leader ka or kung ada ka ministry, ang iyo makakahalubilo nga mga tao, they have different personalities, different characters. Tapos, igtitirigog ka mo. There were times nga ang iya suggestion, di ka na ayon. Or an iya pala nawong, di ka na naayon. An iya pala presence, di ka na nalilipay. Kayo, inihiya. Di ba dahiton? Bari man niya ginimo ha imo, pero parang diri ka nalilipay pag-ahada hiya. Madahiton nga mga tao nga, you're so uncomfortable to be with them. Pero magka-ministry ka mo. Magka-cell group ka mo. Di ba? Tapos sometimes, madali kita ma-offend, correctional na kita guti, uy, ano yung pagkaon dapat tadong, di rin nahiwi-hiwi ng baba. Tapos na-offend na kita. Di na kita napakita at church. Tapos iyak nun lang kita, naton si leader nga, uy, yan yung pagkuan, upayo-upayo naton, magunti-gunti lang. Na-offend kita kasi di naton ma-blame aton self kasi the way we grow up, iba-iba kasi. Di ba? Kaya I encourage you nga, maging considerate, maging understanding kita aton mga bugto kasi iba-iba kita. Iba-iba talaga. May da mga butang nga madali yung maintindihan. Damot ang mga butang nga diri liwat mo madali maintindihan. Nga loading ka ora-ora. Diba? Ano mo si leader nangungugat na pag in-explain, na imo, tas, karegsig nun talaga ito. Diba?
So, we need to be considerate, bugto. Kay, iti mo cell group, dahil hindi ka na-attend, kay, okay, ma-attend iniya na. Kailangan, yung mindset, diri kita maging selfish. Kailangan i-glove naton. Kaya nga, nayakan ni Apostle Paul, give allowance to each other's fault. Ibig sabihin, waray pa yung makasalahi mo, ginpasaylo mo na daan. Advance na la, para diri masyado masakit. Kumbaga, ayaw paghatagin na taas nga expectation na tao. Ha leader, ha akon, kan pastor, ha iyo mga ministry leader, ayaw pagbutang nga taas masyadong expectation. Kasi na-fail ka. Di ba? We are not perfect. Tanan nga aanhi. Kita nga tanan ginbabag-o kita ni Lord. Kaya, kailangan alagaan naton ang aton mga character. I remember nga I was praying to God. Nayakan ako, Lord, do not entrust me with anything that my character cannot handle. Do not bless me with anything that my character cannot handle. Do not give me success that my character cannot handle. Kasi at the end, the secret of enduring han pag-serve nga dakan Lord is to keep a humble character. If ever umabot ang time nga ma-offend ka, ma-correctionan ka, ma-hurt ka, once you have that unoffended heart, humble heart, papalipason mo ito. Di ba? Di mo't kailangan dinibdib. Agi, kay iya ako ginsugad ini. Dire nga na ako ginayakan ni mama, inilugod nga ako na ate leader, nagayakan na akon. Di ba? So, pwede ito yung mangyari. Ikaduha naman nga part, another side ini, in part, and pirmi ako nakaka-relate. It is impossible to fulfill His calling without His presence. So, ano na, kung ada ang presence ni Lord aton, ang aton karakter na aalagaan niya permi. Maaram ka mo, paano alagaran niyo karakter? Maaram ka mo, stay connected with the presence of God. Stay connected. Diri kita magiging proud, diri kita magiging matigas ang ulo. Diba? May nga kilala nga, pag nag-pray nga ni, kabubuutan niya. O sin, hala, kaupait ka smile. Pero diri nga niya nag-aampo. Pero may muros dot. Ay, maano, ray ni Erampo yan. may kilala ka mo ito, alams na. Ayan. So, amo ito nun una. Ikaduha, it is impossible to fulfill His calling without His purpose. Ako kasi, usa nga tao nga, pero may ko ginikikitang takalugar nga, diri ko kaya. Hadtohan ginti tinikang tikanganak ni pastor, basta kung pwede ko laawayan na to'y pastor, ginti tinaganap ng mga trabahoon nga diri ko gusto. Start ako niya pagwali, as in nahadlok ako ora-ora. Tapos pag-aram pag-service director, unti-unti, ito nga tanan na diri ako, kay diri man ako talented, I'm not good at speaking, I don't have the talent, diri man ako baltok. So, for me, I'm not qualified. Pero the only way para magkamay-ada kita, confidence, ha aton pag-serve kan Lord, is through His presence. Kaya encourage ko, if you feel like you're weak, you're not qualified, diri ka sugad ka talented, what you need is diri mag-develop ang talent, diri mag-discover in bago nga ability, but let the Holy Spirit fill your heart. Bugto, magakamay-ada confidence nga tikang kan Lord. Diba? Madali ko ito manotice. Tasignan nga ni nga, ikaw pag-pray. Madali ko manotice ito't mga young people nga, unconfidence niya tikang kan Lord. Kaya iba ito't reaction. Bagtot, damo na nga young people na akong ginhandle, nakita, nakilala, nakaupo na ministry. Madali ko na masense. Oo. Ikaw pag-pray. Klarado ito, an may confidence nga tikang kan Lord. An nagpre-pray nga waray good confidence nga tikang kan Lord. Bisa na ministry, ma-observe ako ito raw. Madali ko ito nakikita ang mga nagsisilhig nga nag-devotion. Madali ito natin ma-sense. Kapag cell leader ka nga ni, maaram ka ito, makaka-observe ka talaga ito. Oo. See? So ikaw, kunwari ka confidence, kung feeling mo you're not qualified, you're weak, you need the presence of God. Ma-amaze ka kasi, paano kaya nahimo mo ito nga entrust ni Lord na imo, nga maaram ka you're not qualified. Pero nahimo mo, it's all because of the presence of God. The good thing of being weak is you are fully dependent on God. The good thing of not having the talent, you're not that intelligent, is you are fully dependent on God. Diri ka matukdaw ha stage, nga waray ka mag-pray, mag-devotion, kasi maaram ka nga, diri ka dati magyakan.
Diri ka makarawathin mga butang or mga ano man nila gagawin trasta imo nga diri ka magpre-pray, di ka mag-devotion kasi maaram ka nga waray ka talent gagamiton mo para ito. Naging dependent ka kan Lord. Do you understand? So see, so I hope yan ang ngayon damon magbo-volunteer pag-serve nga dakan Lord. May talent ka man or waray, balto ka man or diri, what you need is the presence of God. Amen? Amen. Ngan diri kay judge bugto. No one will judge you. We are all beginners at once. Ngan waray gihap kita nababaruan before. Nagkamali gihap kita, diri kita maaram kung paano tikangan, and that's okay kung ma-fail kita katikangan. Amen? Amen. So, yun. Then, lastly, where the presence of God, miracles happen. Ini gusto ko iniya kasi na-amaze ako. Jesus and His presence in any particular situation almost always leads to a miracle. Do you agree? Amen. The sick got healed, the blind see, the lame walk, the dead rose to life, the water turned to wine, and damo pa nga mga miracles na nangyari. Kapag aadangan ni ang presence ni Lord, may milagro talaga nangyayari. Amen? So there is a link bugtuhan no, between han presence ni Lord nga mga occurrences, han mga miracles sa Bible. Grabe, presence ni Lord, aada talaga ni Lord, nagmumove talaga ya. Kaya it is very important for us, believers, kasi damuan mga impossible ha aton. Maram ka mo bugto, a changed heart is a miracle. And that is the biggest miracle nga pwede natin makitaan. Kaya, I remember han time nga na-eskwela pa ako SSU, every time we had the cell group, grabe kasi ato ang move ni Lord. An amon cell group leader that time, he Kuya Christian, simple man lang niya, kanan IMs, nga mga topic like worshiping habit, I think, aday ito book 2, han IMs, kundi ako nagsasala, worshiping habit. Simple man lang ito nga sharing, pero kay kami nananangis. Oo, bugdas, nananangis kami, na-feel na oraan presence ni Lord. And that itself is a miracle. Kapag na-touch nga ni ang tao, kasi kita din naman natin kaya i-touch ang kasing-kasing ang tao unless He Lord ang nag-move. Diba? Kami ising ora kasi ang presence ni Lord, may milagro talaga nga nangyayari. Di pwede nga waray mangyayari kapag ada ang presence ni Lord. Amen? So, if the presence of Jesus is in our church, there can be miracles in our church. If the presence of Jesus is in your business, baka kami ada miracle na mo business. If the presence of Jesus is in your cell group, there can be miracle in your cell group. If the presence of Jesus is in your family, there can be miracle in your family. If the presence of Jesus is in your life, there can be miracle in your life. Kasi where the presence of God, miracles happen. May milagro nga nangyayari. Maram ka mo ang nag-hold back hand miracles, it is our unbelief. Dakon pinag-ibahan doubt ng unbelief ha. Ang doubt, nahikitaan mo ang evidence, kaya lang nag-doubt ka, based on imo experience or on imo perception about ito. Ang unbelief, bisan may evidence na talaga, nga ungod, di ka lagyat na tuod. Ang doubt, pwede pa ma-deal, pero ang unbelief, makuri. Kaya di ba, remember niyo ang story ni Martha? Hangganyak na niya ni Lord? Nga, di ba I told you nga kung diri ka nagda-doubt, you will see. So nadidil ang doubt, unbelief nga ni makuri talaga. Kaya may mga warnings talaga ni Lord. So again, ano na natin imon, if we want to see the move of God, is to seek the presence of God. To seek the presence of God. And may our longing for God's presence be greater than our longing for success. Success man ito ang ministry, success man ito ang aton career, or success man ito ang aton area na aton kinabuhi. Dapat diri nag-seek kitahan presence Lord just because we want success, just because we want a miracle. We long for the presence of God just because we love Him. Diba? We want a relationship with Him. Kailangan natin ni Lord. Okay, so moving forward to verse 4. In verse 4, it says here, then you will know which way to go since you have never been this way before. But
keep a distance of about 2,000 cubits between you and the ark. Do not go near it. Napausa ko ini kay ano an instruction. Basahon natin nga diha, NLT version. Ayan. Since you have never traveled this way before, they will guide you. Stay about a half mile behind them, keeping a clear distance between you and the ark, and make sure you don't come any closer. So na kung dili naisip, kung first time mo pala iniya ginbabasa or ginibinasa mo iniya, kaya ano nag-i-instruct Lord nga ayaw pagharani ang Ark of the Covenant if it represents the presence of God. Kaya ano nga diri ka dapat, imagine, gin-emphasize, ginbalik pa, stay about a half mile behind them. Keeping a clear distance, dapat may clear nga distance between the Ark of the Covenant and you. Dapat diri masyado harani. Ano ba ang reason? Ano ba ang reason ni Lord kaya ano nga diri dapat kita humarani oro-ora? Ha Ark of the Covenant. Bugto, diri tiya contradiction, ha New Testament, ganaya ka nga, draw close to God and God will draw close to you. Kasi ito nga verse, when it comes sa aton personal relationship with the Lord, kailangan naton close nga relationship or intimate or kailangan natin humarani talaga. Kailangan natin maging intentional. Pagharani nga dakan Lord. Pero hindi nga part, this is not all about just relationship nga ginmimin ni Lord. This is all about submission and obedience. Diri ibabaro kung diin ma-stop, diin ma-rest kung pangunahan nira an Ark of the Covenant. Kailangan nag-uuna permi an Ark of the Covenant. Kailangan may clear distance so that may kita nira ang leading ni Lord. And this leads us sa aton second point, learn to wait on God to lead you. Kailangan matuto kita mag-wait kan Lord para i-lead kita. Okay. So, hiyo na nga diyan, kumadto ka mo ibang lugar para as local tourist. For example, Suhoton Cave. Naging tourist na ba ka mo? O, di siyang. Hino na nga diyan, naka-experience nga, gin tour guide ka mo. Medan na. Amen. So, kami gihapon naka-experience na kami sa Suhoton Cave, tapos sa Cebu, Baguio, tapos, makuribog to ang nag-travel ka, hindi ka maaram nga lugar sa waray guide. As in, pag-expect na lang nga magitinawa ka ni mo self. Kaya na-experience ko talaga ito hiya. So, the tourist and the tour guide. Kapag tourist ka, kailangan mamamati ka ni mo tour guide. Kailangan di ka mag-una iyak, di ka nga ni maaram. Okay, ikaw ang sunod na akon. Di ka pa ini magsugad. I think, may dakita nga diha, SINP, di ba? Nag-SINP. Hino nag-SINP nga din, nagsag kakamagad ng kabukiran. So, ang tour guide, kailangan na matik at iagayakan, kaya ba may hala sa gilid-gilid, nga nakilala haimo. Kailangan na matik kaya kung din maliko, kaya bangin, bisan din kala lumiko. So, kailangan may distance. Kailangan ang tour guide nag-uuna, diri ikaw nag-uuna. Tama ba? Kasi kung ikaw ay nag-uuna, nga tourist ka la, ang tour guide adiha orhe, mawawara ka. Or, diri ka mahakasunod. Or pwede, diri ka na mahibaro pagbalik. So, nakikita niyo, no? And for me, as a believer, kita nga mga believer, we are all tourists. And He Lord ang atong tour guide, ha aton life. Damon experiences sa life, nga mayayakan naton, we have never traveled that way before. Damon experiences, damon places, damo, tanan, at bisan sigunta pa, maiyakan na ministry, damo lagapit bago mga experience sa ministry. Maiyakan na ang Kristiyana, damo lagapit mga bago. Maiyakan na yung workplace, damo lagapit bago nga iso gani mo, boss. Bago nga style ang pagpinansugo. Damon bago, pag-eskwela, yan damo nagbabago. Diba? Damo nga mga life experiences, nga mayakan natin, we have never been here before. That's why we need tour guide. Kaya nga, nayakan ni Jesus sa John, chapter 8, He will be our ultimate guide and Holy Spirit. Hiya an aton, tour guide. Hiya an magaguide aton, which way to go, din kita maliko, din kita ma-stop, ngan, ano an aton mga himuon.
Kasi we will always experience unfamiliar places, unfamiliar experiences sa aton kinabuhi. Kaya ano ini importante bugto? Why it is important for us to learn to wait han leading ni Lord? Kaya ano yung importante? Mag-wait kita kan Lord nga, maya ka ni Lord, ghost na. Stop anay. Wait anay. Kaya ano yung importante ito niya? Do you remember Sarah and Hagar? So, God gave a promise to Abraham that they will have a son. It's just that God didn't tell them kung saan o. Marayigya ka ni Lord. So, Sarah, she became impatient ngan iya ginhatag Hagar and iya maidservant para anakan ni Abraham. What happened? Naging chaotic ang ira family. Iya ginmaltrato Hagar. Naging masamok. Kaya naging impatient iya kan Lord. Nag-fulfill niya promise. So every time diri naton kaya maghulatan promise ni Lord, may da consequences nga diri maupay. Hiking Saul, han time nga may war against Philistines and Israel. So, Prophet Samuel, nag-instruct iya kan King Saul nga wait for me before ka mag-sacrifice in burnt offering. Ngan, before ka mo kumad to war. After 7 days, waray umulpot Prophet Samuel. So, naging impatient gihap. King Saul, ano naging himo? Naghimo yan sacrifice and burnt offering without Prophet Samuel's permission. Nga ano nangyari? Bugto? Adi ang worst nga nangyari. Layakan ni Prophet Samuel, how foolish! You have not kept the command the Lord your God gave you. Had you kept it, the Lord would have established your kingdom over Israel. But now your kingdom must end. For the Lord has sought a man after his own heart. The Lord has already appointed him to be the leader of his people because you have not kept the Lord's command. Bugto, may consequences per me and diri naton paghulatan leading ni Lord. So this gives us the lesson that we need to learn to wait. Kung kailan ni Lord magyakan, nga go na. Stop anay, wait anay. Kailangan ito natin matutunan. However, haton kinabuhi, nagiging impatient kita kan Lord kapag di rin natin naiintindihan ang situation. Kapag feeling natin na stuck na nga ni kita, Lord, paulit-ulit na lain niya, nga adi ako ni nga situation. Lord, ano mo promise nga ako na-receive 5 years ago, waray lagi apon mangyari. Lord, anakon prayers, na-answer na ang prayers sa iba, anakon prayers, waray lagi hapon. Naging impatient kita. That's why sometimes we became like Sarah, ginmamanipulate natin ang situation, naghihimo kita ang nagpupulfill ang promise ni Lord. Lord, gin-promise mo nga, it is not good for a man to be alone. So, adi na. Ako na lang mamimiling, Lord, maiha ka man. Kita na lang namimiling paraan. Lord, nayakan ka, nag-promise ka, oray man umulpot. Diba? Sir, nayakan ka, magiging successful ako, magiging financially stable ako, pero oray man work ka dito kat balogan, ako na lang bahala, mamiling, Lord, relax na lang, Lord. Makadto na ako ibang bansa, Lord. Diba? Kapag naging impatient, actually, sometimes naiintindihan ko talaga ito. Makuri ang paghulat, lalo na kung may pressure. Waiting is difficult kung may pressure. For example, ikaw ang breadwinner ay mo family. So gusto mo magstay nga diha kat balogan, tungod kay, gusto mo mag-serve kan Lord. Pero imo mama, imo bugto, di, maray na ako balon, may eskwela ako, maray na ako allowance. Sometimes naipirit ko, sige na, malakat na lakaya ako. Di ba? May pressure. Or, if you are single, amunit may mga pressure sa life. Ano ka na? Oo. Galaw-galaw. Kuan na. Taton mga edad. Di ba? Pero may napabati. Pero may nayakan. So, ganito. Lord, sometimes nagda-doubt ka na ang promise ni Lord. Lord, api ba talaga ako gintagan mong promise or waray? Kaya kung diri, Lord, mamimilig na lakon akon. Di ba? So, challenging hiya ora-ora. Challenging hiya ora-ora. Ang pag-wait kan Lord, ngay fulfill ang iya promise. So, waiting is difficult. It's not just difficult. It is painful. Painful hiya ora-ora. Ang pag-wait han leading ni Lord.
Pero kailangan bugto. Kailangan natin, kahit nasasaktan ka na, hulat gudla. Kung nagugulan ka na, pressure ka na, paghulat gudla. Because your waiting is your protection. You are under the covering of God once you learn to wait. Ayaw igpush ano sa nga butang nga waray go signal ni Lord. Bahin manugad kita kan Sarah or manugad kita kan King Saul. Kaya very important unrulan iyo mga sa leader. Diri tira ginhimo-himulahan church. Dako ora-ora. Dako ora-ora unrulan aton ministry leader han aton pastor. Ngag may ada kita hiton ha ira. Remember pugto, hino ang nag-carry an Ark of the Covenant? The priests. Ibig sabihin, according kan John Beaver handbook nga undercover, may ginre-reveal hi Lord about haimo nga diri ka maara maimula leader. Kaya we will never learn submission kung tanan haaton mismo igdadirect nga pag-reveal ni Lord. Kailangan naton matutong mag-submit haaton leader kasi our submission to the authority according to Romans chapter 10 is our submission to God. Kapag maaram ka, actually, according handbook nga undercover, an ungod nga obedience as an obedience nga tika nga submission. Kapag an obedience, waray magtika nga submission, it is just self-righteousness. So, kailangan aadaan submission. It's nonsense to do all the things sa imo ministry pero waray ka mag-submit kan Lord. Nagdi-display la kita in self-righteousness. Pero diri talaga yung obedience. Ang ungod nga obedience, nagtitika nga submission. So, mini ka nga yung submission, diri la, maara man imo leader, may approvalan imo leader. Kasi ginkikitaan mo iya as your spiritual leader. Do you understand? So, clear hiyahan ng mga bugto. Clear ha aton ang leading ni Lord. Kaya, wait good kita, ig-honor, ig-respect, naton na naton mga seal leader. Kasi sometimes, an aton ginihimo nga, signal nga, nagyakan ni Lord nga go na, diri si leader, an aton sangkay. Diba? An aton ka-coffee date. An aton ka-chat. Ani mo si leader, diri yung maaram nga may decision ka na, nga magikan ka na, nga may dakahimuon, pero ani mo ka-coffee date, ani mo ka-chat, mas maaram. Pero maaram ka, bisan di mo itagin sumatay mo si leader, maaram hiya. May connection hirangan hi Lord. Diba? Ungod? Ungod. Bugto, actually, again, very important ang submission. Very important nga nag-wait kita ang leading ni Lord. Ayaw talaga pangunahi hi Lord. Ayaw pangunahi. Bahala na nga it's better to wait long than to marry wrong. Diba? Mas maupay na lang, mas stuck up ka, usang nga sitwasyon, it's better to stuck in a particular situation than do something without the leading of God. Di rin safe. It's better to wait han leading ni Lord kaysa pangunahan naton an aton kinabuhi nga diri kita sure nga may protection ni Lord dida. Amen? So for me, kung the way I apply this sa akong kinabuhi, before I make decision, papakian ako kan pastor. Again and again, I will never push that decision unless I prayed about it for many times. Kailangan ginaampok ito. Kasi usa ko nga tao nga maiha mag-decide kapag dako nga butang. Kailangan gindara ko na ito nga altar ni Lord. Maiha, paulit-ulit. Lord, go na ba? Lord, mag-a-apply na ba ako? Lord, and good thing kapag ani mo decision, nag-spring up yati ka kanimo prayer, waray ka talaga pagabasol kasi sure ka nga hi Lord ang naglidain mo. Lalo na kung may confirmation ang word ni Lord. Bisan ka pa din na ma-challenge, pero tungod ka, gin-pray mo ito, gin-araw mo ito kan Lord, diri ka magre-regret. Diba? So, imo trabaho, bisan kayo na challenge ora bisan naugulan ka, tungod kay maaraw gin-inampo mo ito, gin-araw mo ito kan Lord, diri ka mag-regret, diri ka mag-complain, kay gin-araw mo. Diba? Gin-pray mo iya many times. So, same gihapon na akong workplace na challenging iya ora pero ginakarawa to kasi gininampok ko ya waray la ito yan nangyari lang nga hingadala ako nga waray la
involvement hi Lord. Hiya na pinakadako ang ginimo akong kinabuhi. So diri ako nagiging confident. I am not confident with my decision unless I prayed several times about it. Nakakamedala ako confidence nga, asya na talaga ini kapag ginpray ko na feel ko nga, go na hi Lord, and then may the confirmation na iya word. Ayaw gud naton ibulag ang aton decision ha word ni Lord. Kasi kapag bumulag nga ni kita, mabulag gihapon kita kan Lord. Di ba? Always and always ito niya. So remember, you are not just waiting. Kung nada ka waiting season niya na, nag-wait ka kan leading ni Lord and go signal ni Lord, kung na-hurt ka na, naugulan ka na, ginkakapoy ka na, remember this. You are not just waiting. God is shaping you while you're waiting. You're not just waiting. God is preparing you to receive His promise. Prepare ka ngayaan ni Lord. Diri ka naguhulat. You're not just waiting nga, waray la, useless la, may ginagawa hi Lord. Kaya kung may ginihulat ka, be patient. Be patient lang. May gagawin ni Lord ha imo. Okay. So, we're down to the last, So, let's move on to verse 5. Ano ang una? If we want to see God move in our lives, una, we need to learn to seek the presence of God. Ikada, we need to wait for God to lead us. And verse 5, kita nato. Nayakan nga di, Joshua. Joshua told the people to consecrate yourselves for tomorrow the Lord will do amazing things before you. Remember instructions iniya ginhatag ni Joshua ha mga Israelites an irang himuon because the Lord is going to do something amazing tomorrow. Amen. So, ano ang last point natin? Adiya. What you do in private, God will reward you in public. Basahon na natin na ito. What you do in private, God will reward you in private. Pugto, ready na nga tanan. Ready na hira. 3 days before pala, ready na hira. The people of Israelites were ready. The strong men, and hira mga daradon, tanan. But the last thing that Joshua instructed to them was to consecrate themselves. Let's read NLT version. Ayakan nga di Joshua. Purify yourselves, for tomorrow the Lord will do great wonders among you. Had the message version, ayakan nga di, sanctify yourselves, tomorrow God will work miracle wonders among you. So, from this mga bugto, kaya ano ginaya ka ni Joshua nga i-consecrate nira mga kalugaringon. Ano ba ang pag-consecrate? So, nagunti ora. So, the Hebrew word for consecrate is kadosh. Kadosh. Amo ko nito pagbasa. So, pasensya ka mo kung ano niyo pag-pronounce. Kasi amo ko nito pagbasa. So, meaning Kadosh is to be holy, set apart, to purify, to cleanse, to dedicate, to be sanctified. Ginurusa ko na nga tanan niya nga di. Again, to be holy, maging baraan, to be set apart, iglain, to purify, to cleanse, malimpyuhan, to dedicate, and to be sanctified. Amo ito ang mga word nga, karag signonhan word nga, consecrate yourselves. So, nayaka ni Joshua, they need to prepare themselves. By what? Diri truhan ira strength, diri truhan ira mga armas, diri truhan ira mga ability, but ano way nga pag-prepare nira? They need to consecrate themselves before God. They need to be set apart, to be purified, to be cleansed, to be dedicated, to be sanctified. Gan later on, maintindihan natin ano ba talaga ini consecrate. Kasi, gin-detailed ini pagsurat ha Book of Leviticus. Adalidaan mga instruction ni Lord. Ano ang
pag-consecrate. So, wala ko na igbutang ida kay kasi halabayan detail. Book of Leviticus, kapag nayakan ni Lord nga consecrate yourselves, meaning you have to stay away from unclean animals or unclean nga mga butang, stay away. Or stay away from what will contaminate you. Ibig sabihin, you have to really set apart. And to consecrate is meaning ighaharayo mo imo kalugaringan mga butang nga makasasala. So it's not just about praying. It's not just about seeking God. It's all about cleansing our hearts. It's all about asking for forgiveness. Kasi, Lord, diri man niya naghimon miracles because talented kita, because prepared kita han aton mga lesson. Ginkikitaan ni Lord aton mga kasing-kasing kun ready tiya, kun malimpi to niya. Ang nakakaulang, siring pa ni Pastor Boshal, an unclean heart attracts demons, but a clean heart attracts the Holy Spirit. Hino an imo gina-attract yala. Diba? So, importante ngayon bugto that we keep a pure heart. Nagliklin kita, ginpapalimpyuhan natin ang natin mga kasing-kasing. Nayakan nga ni Sis Lewis, if revival and deliverance happens just because we pray, magiging, nayakan ni Sis Lewis, nga, kung ang revival, mangyari liya through prayer, diri holy Lord. Kasi damo ang nag-pray pero diri nagre-repent. Nag-ask lang revival, nag-ask lang deliverance. Ibig sabihin bugto, dako ang connection, han revival ngan deliverance, han pag-repent. Damo man ang mga church nga nag-pray, pero waray good sugad nga revival, deliverance, ngan pug-move ni Lord. Unless nagre-repent, unless ginpipurify ang ating mga kasing-kasing dakan Lord. So more than prayer, dako ora-ora ang part, han pag-repent, pag-ask han forgiveness. Nga truly set apart kita. Di ba kauupayan song kanina? Purify my heart for me to be ready to do your will. Mayayakan mo la talaga nga, Lord, ready na ako, gamitan na ako. Kaya gin-surrender mo na imo kasing-kasing kan, Lord. Nag-decide ka na, Lord, babayaan ko na ako worldly habit. Babayaan ko na ini nga mga butang nga di na nakakalipay ha imo. Di na ka na makakayan, Lord, gamitan na ako. I am decided to leave all things behind me, ang akon mga ways ang kalibutanon, ang akon mga lifestyle nga dirian siya, ang akon mga ginkikitaan nga dirian siya, ang akon ginamater nga dirian siya, ang akon mga ginuupdan nga dirian siya, babayaan ko na ito. Now I am ready to do your will. Ngan bugto na mimiling Lord din hiya church. Because God wants to fulfill the vision through hining a church. Ginbibiling ni Lord niya na ang mga young people, and maybe ikaw iton, naging tatawag ng gagamiton ni Lord. Pero we need to consecrate ourselves, to be set apart, to be sanctified, to be purified, to be cleansed. I will show you verses or mga instances sa Bible wherein may ginihimo hi Lord kapag ginko-consecrate niran ira mga kalugaringon kan Lord. Exodus chapter 19 verse 10, nayakan nga dahil Lord, go to the people and consecrate them today and tomorrow, and let them wash their garments and let them be ready for the third day. For on the third day, the Lord will come down on Mount Sinai. Once we consecrate ourselves, prepare for an encounter with the Lord. Amen? Jesus fasted 40 days and 40 nights. And then, after that, grabe ang iya ministry. Jesus nga niya pag-prepare para niya ministry, nag-fast and pray for 40 days. That's how He prepared para niya ministry. Jesus na ito. Diba? Jesus na ito. Kailangan na ba ni Lord mag-pray and fast? But He is giving us an example to follow. After niya mag-pray and fast, grabe ang iya ministry. Grabe, kadadakwan impact. And then Esther. Remember niyo ang story ni Esther? Nagamiadahin decree nga ang mga Israelites panmamatayon.
Tapos, si Mordecai, an uncle ni Esther, nahibaro hiya yun nga decree. Ngan iya gin-ask hi Esther to do something about this. Kasi hiyaan, wife that time, han king. So ano ang ginya ka ni Queen Esther? Naya ka niya, go and get all the Jews living in Susa together, fast for me, don't eat or drink for 3 days, either day or night, and I and my maids will fast with you. If you will do this, I'll go to the king, and even though it's forbidden, if I die, I die. Ano ang story ini? Dili ka pwede sumulod court han king if you are not being called. And if kumadto ka nga niyan, court han king, maghuhulat ka kung iya iguunat na niya scepter. So, iguunat ngayon niya scepter, big sabihin, waray mangyayari nga malain na imo. Pero pag diri nga niguunat, may judgment ha imo. So, alam ginimo ni Queen Esther, kailangan ma-save ang mga Jews living in that particular place. Ngan, hira, they are so powerless hito nga time. So, the only way nga pwede nila himuon is baguhon ang hunahunahan king. So, imagine, masulod ka, court, king, nga diri ka gintawag. Do or die. Diba? Kumadtuya. So, kumadtuya, kung basahin niyo ang Book of Esther, kumadtuyahan, court, king, and even though diri ginpatawag, pagkita iyahan king, ginalasan niyan scepter, nga ibig sabihin, the queen was allowed nga makipag-istoryahan king. And to make the story short, na-save ang mga Israelites at that time. Ano nila preparation? They fast and they pray. They consecrate themselves before God. First Chronicles chapter 7 verse 14. During ang time nga gindedicate ni King Solomon ang temple, ano niya ka ni Lord? Then, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and will forgive their sins and restore their land. Grabe ang promise ni Lord. Will forgive their sins and restore their land. My eyes will be open and my ears attentive to every prayer made in this place. Di ba nayakan na Isaiah? And reason nga in iyo mga prayers diri naabot ha akon, it's because of your sin. Kailangan nalilimpyuhan ang mga sin. Lastly, Timothy, instruction ni Apostle Paul kan Timothy, if a man therefore cleanse himself from these things, he will be a vessel for honor, sanctified and useful for the master and Hello. Okay, ayan. So, ano sa nga tao, i-maintain mo ang kalimpyan, imo kasing-kasing, you will be a vessel of honor nga gagamiton ni Lord. Imagine na yakan nga din, you will be a vessel of honor, sanctified and useful, prepared, ready ka para gamiton ni Lord. Hino ang gusto din ni gamiton ka ni Lord? Hino ang gusto nga di gustong makitaan nga may paghimo ni Lord? Bugto, we need to cleanse ourselves. We need to be purified. We need to be sanctified. Amen? Ready na ba kita i-purify ni Lord? Ready na ba kita i-sanctify ni Lord? Same bugto ang ginhimo ni Joshua. If God did great things han time ni Joshua because they consecrate themselves, God will do it today for you and to this church. Hihimoon ito ni Lord dinhiya aton. So paano natin i-consecrate natin kalugaringon? Dadon natin kalugaringon nga dakan Lord. We have to decide, Lord, I surrender my life to you. Babayaan ko ini nga akon mga ginhimo nga diri tamay matubangan. Kaya ano niya ka na Book of Isaiah chapter 58 verse 4 to 8. Ano news an iyo fasting? When you are cruel to others, when you oppressed others. And fasting that I want to see is you set free those who are captives. You do the right thing. You obey.
Ami ito yaan fasting nga gusto ni Lord. Fasting from social media, fasting ang mga worldly things, fasting ang mga butang nga dili tama nga dakan Lord. So, fasting bugto does not increase our spiritual growth, but it will increase our spiritual weight. Dire ka nagsignon that you fast, you become more worthy, more righteous. Pero mas naging sensitive ka spiritually. When you fast, it's not about diet. It's not about having a good look. It's about having an eye to see or sense the presence of God. Bangin bugto, maiha na nga panahon nga waray mo ka-sense ang presence ni Lord. Pero Lord, gusto niya, punon ka otro niya presensya. Can we all stand, bugto?